ŋua, ebu vɔ kekekeŋ. Nu kae na mía ŋutɔwoe tso dekɔnua va kɔ ne e, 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 Kristotɔwo ko dekɔnua kɔ ne trɔ̃subɔlawo ale be trɔ̃subɔlawo ɖo kpo ɖe edzi be yewo tɔe evɔ menye wo tɔe o. Medzi be mana woanya be dekɔnu le vovo ne trɔ̃subɔsubɔ. Ele be efli ma nadze. Woanye be ee, nu yiwo ke yewoxɔ ɖe akɔ ekpo tsim ɖe edzia menye wo tɔe o. Mí katã mía tɔe. Mí katã mía tɔe. E, Kristotɔwo dekɔnu le eme. E, e, nu yi Moslemiwo dekɔnu le wo gbɔ. Nenema ke trɔ̃subɔlawo hã dekɔnu le wo gbɔ. Ta dekɔnu ya hatsotso tɔ ya tɔ wònye. Hatsotso tɔ ya tɔ wònye. Nenye be e, trɔ̃subɔlawo woxɔe be yewo tɔe ke mía ŋutɔwo alo Kristotɔwo woawoe ewɔ vodada koe gblẽ ɖe wo si me be wova kpo ɖom ɖe edzi. Mí katã mía tɔe. Ne míezɔ ɖe ŋgɔa, magblɔe be nyitsɔ ya, e, míelé nu ɖeka eve kpɔ ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋu eye míeƒo nu tso srɔ̃ɖeɖe ŋu gbadzaa. Míekpɔe be ee, nu kawoe nye ŋutsu ƒe wɔƒe le srɔ̃ɖeɖe me? Nu kawoe nye nyɔnu ƒe wɔƒe le srɔ̃ɖeɖe me? Elabe nu mawo hea dzre manyetanuwo dana ɖe atsu kple asi dome le srɔ̃ƒe. Ee, ele be megblɔe le kpɔlixɔa me be ee, srɔ̃ɖeɖea enye nuɖoanyi tso blema ke. Mawu gbɔ wòtso lo. Anye? Hmm, Mawu gbɔ wòtso. Ya ta eye wòwɔ Adam vɔ, ekpɔe be Adam le akogo ta ye wòna wòdɔ lɔ̃ kɔ. Ye wòwɔ nema ko, ye wòva wɔ nema ko, ye wòwɔ nema. Aha, ye nye nyɔnua ko ezu srɔ̃. Nenema wòle. E, zi geɖea, ne míege ɖe Biblia mea, wona mínya be ele be ŋutsu naɖe nyɔnu ɖeka. Alo me nenema? Me nenema gblɔ Biblia la. Ŋutsu naɖe nyɔnu ɖeka. Yes. Mele Biblia fia ɖeke o. Nyateƒe me mele Biblia fia ɖeke o. Nenye be amea nye alo wokɔ ga da ɖe eha ŋu, hadɔwɔla, edze na srɔ̃ ɖeka ɖeɖe. Elabe ele be wòatre alakpadada. Ele be wòatsri ŋka? Alakpadada. Elabe srɔ̃ ve tɔ ɖelawo alakpa alakpatɔwo nye. Ee, ne menye alakpatɔ mete ŋu srɔ̃ eve tɔ ɖe ge o. Mete ŋu mete ŋu ɖe ge o. Wò aƒea me mafa ge o. Aƒea me dzoʋu gadoa, wò ŋutɔ koe shi ge le wò aƒe me. Aha. Ta ele be nàsrɔ̃ alakpadada. Alakpa woame asieke nyateƒe ɖeka. Alakpa woame asieke nyateƒe ɖeka hafi nàte ŋu atɔ ɖe aƒea me. Ne menye o kɔ, eɖe fu nɔ. Ta me yiwo ke wokɔkɔ ga da ɖe hawo ŋu, me yiwo ke hadɔwo ge, me yiwo ke dɔ veviwo ge le sɔlihawo mea, woawo medze na srɔ̃ veɖeɖe o elabe woawo la, womedze be woanye alakpatɔwo o. Womanye tsɔyitogbetɔwo o. Womanye aɖevuitɔwo o. Hã, ame mawo, woawoe nye srɔ̃ ɖeka ɖe le wo. Eye eye megblɔe be ee le e, míaƒe ɖoɖowo ŋu ne ege ɖe fiagble ma, efiawo woate ŋu aɖe srɔ̃ woame eve, woate ŋu aɖe srɔ̃ woame etɔ̃, woate ŋu aɖe srɔ̃ woame ene. Nu ka tae? Elabe le woƒe kɔnyinyi aɖewo ŋua, nenye be e, srɔ̃ ɖeka le asiwò ye srɔ̃ ɖeka ma edo le aƒe mea, meke gbɔna nu aɖe age nɔ nèɖu ge. Gaƒoƒo ma me tututu ne eku wɔ ɖe tsia me, wò akpletsia le dzoa dzi ne eku wɔ ɖe tsia me kɔa, ame ba go. Enu eve ko le afi ma. Agble akple enu ya akple mumu aɖe dzoa dzi loo alo ana ame ame Ya ta wowo la woate ŋu wodze na srɔ̃ eve etɔ̃ ɖeɖe. Aha gake osɔfowo medze nɛ o. Osɔfowo medze nɛ o. Aha, nenema wòle ma. Eye ne míekpɔ esrɔ̃ɖe e, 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 nyɔnu kple ŋutsu ƒe wɔƒe le srɔ̃ɖeɖe mea, magblɔe be le aƒedzikpɔkpɔ enye wo ame evea ƒe dɔdeasi. Atsu kple asi, atsu kple asi ƒe dɔdeasi be woakpɔ aƒe dzi. Nu kae? Le teƒea, nyɔnua, ŋutsua tɔe nye be wòadzi tadraɖoƒe ne ƒomea, esrɔ̃ kple viawo. Yi nye ƒe ƒomea wòadzi tadaɖoƒe no. Eye mebe tadaɖoƒe ese me ɖe. Mhm. Azaro hã ese mea? Tadaɖoƒe. Yi nye nga. Ehɛn. O ɖe bia kpasa le aƒe me no. Akɔ viwo nyɔnuvi ɖeka nɛ wòɖe fri. Eh? Eba leke. Azaro, nya ke wògblɔ fia. Nanya amedzro adze aƒeme ne ma. Salome dɔ ge gbɔna alo Salome kɔse ne gbɔna alo alo kɔska kɔska wɔ ge gbɔna. Hmm. Evɔ nye me ʋu suku ɖe nye aƒea me o ɖe. Hmm. Mamedzro dzi mo. Nye mamedzro dzi mo nye aƒea me o. Hmm. Nenye be nèdzi tadaɖoƒe ne ƒomea, wò ƒomea, ewò, srɔ̃wò kple viwòwo nèdzi tadaɖoƒe na woa, ele be wò ŋutɔ nàde dzesi be ee, ne woɖe nyɔnua, nyɔnua ŋkeke li wòdze adɔ. Ta ele be nàwɔ ɖoɖo ɖe nyɔnua ƒe dɔdzedze ŋu. Eye ne nyɔnua dze dɔ, me nyɔnua ma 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 ama manɔ ge ɖe ayi kɔdzi o. Ta ele be nàwɔ nuka? Nutata alo nudodowo. Wò ŋutsu ƒe dɔdeasiwo nye ma. Nàdzi nu mɔ eye nàkpɔ gbɔ be yena hehe tɔxɛ ɖeviawo. Hehe tɔxɛ enye ka? Ee, egbe ŋue ke. Etsa hehe yi wonana mie nye be woakplɔ ye agble ava de ka no ne via nagbɔ va aƒeme ava ɖu akple. Gake fifia megale nenem o. Ye nye be nuka? Ɖeviawo nayi suku. Wò ŋutɔ wò dɔdeasie ma. Nàkpɔ gbɔ be ɖeviwo ƒe sukudedea ele ɖoɖo ŋu. Nenem wòle. Fine. Ke ne míege ɖe dzikpɔkpɔ ŋua, ya gblɔm mele be ya enye woame evea ƒe dɔ. Akpɔ kple evea ƒe dɔ. Gake menye ŋu wònye anyinɔ ge be ee ko five cedis vɛ nya ma ko five cedis vɛ o. Awo. Megblɔe le kpɔlixɔa me be ee nyɔnuwo gblẽa ga le aƒedzikpɔkpɔ me tsɔ wu mia ŋutsuwo. Nyɔnuwo gblẽa ga le aƒedzikpɔkpɔ me tsɔ wu mia ŋutsuwo. Dzaa wò ŋutɔ nèko nyɔnua, nègblɔ ne nyɔnua be neko eƒe mama hetsi hɛ wòanɔ anyi ɖe edzi le aƒea me. Hɛ, neko mama hetsi hɛ nɔ anyi ɖe edzi le aƒea mea, ke wò ŋutɔ wò ŋutɔe wɔe nenema be nenɔ nenema ta ele be na adze ŋgɔ nu sia nu. Mhm. Gake ne mele nenema o koa, nyɔnua ʋiʋlim koa, eye ne eko sue aɖe ko, ye hã dzi kpi, ne eko sue aɖe ko, ye hã dzi kpi. Ye nye aƒedzikpɔkpɔ yi míegblɔna. Le nyateƒe me, Teƒe aɖewoa, mía ŋutsuwoa, míekɔ aƒedzikpɔkpɔ gblẽ ɖe nyɔnuwo si me. Teƒe aɖewoa, wotsɔ aƒedzikpɔkpɔ gblẽ ɖe ŋutsuwo si me yi ke menye dedietɔe me o. Ele be wo katã woakpe asi, asi nanɔ asi me na wo hena aƒea dzi kpɔkpɔ. Ne le nenema koa, dzidzɔ ƒe ame nɔ ge ɣesiaɣi. Dzidzɔ ƒe ame nɔ ge. Biabia lae nye be nenye be wò nyɔnu nèli eye nèko mama hetsi hee nɔ anyi ɖe edzi hele aƒea me, Aha, ko dzɔgbevɔ̃etɔe, srɔ̃wòa yi gbeadzi ʋu ko ye ma kplɔ ame aɖe vɛ. Alo gbɔgbɔtsie va tsi ƒo ko va kplɔ ame aɖe. Fi, leke nèwɔ ge? Leke nèwɔ ge hafi anɔ agbe? Elabe mema o. Ta agbenɔnɔ gbɔna sesẽ ge na wò. Nenema wòle ma. Ya ta ele be e, e, koklo be ɖe yemenye gbe ka gbɔ efia gbe ɖe ge be ɖe yewo nenɔ afɔ tsi ɖeki afɔ ɖeka dzi o. Ya ta ne Elisa ye nɔ practice m. Rehearsal. Eye ye nɔ afɔ ɖeke dzi akpɔ ɖa be nu ke dzɔdzɔ ga nu ma kpakpa he hã kɔpi na ema. Be akpɔ ɖa be gbe ka gbe fia gblɔ ge be yewo katã yewo nenɔ afɔ ɖeke dzi. Aha. Ya ta ele be nànɔ gbenɔnɔ ma srɔ̃m be ee ne ŋutsua dzi ɖe ɖe wo hã nàdzi akpi. Ne ŋutsua dzi ɖe wo hã nàdzi akpi. Manye dɔ be nàko enu ya agblẽ ɖe nu ye dzi o. Ne mí wònye srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo dzi míelea, e, nyɔnu aɖewoa, wotsɔ vevesese ye wogblɔna ne e, e, wo towo be woneva bia yewo vi ta le yewo gbɔ yi ke nye vodada. Womebia nyɔnu ta le vidada gbɔ o. Alo? Wowɔnɛ? Womewɔnɛ o ɖe. Le keke ŋutsua nye ame gblɔe kekeake hã, eyi koe wɔ zi hafi azia wɔ da. Le keke wònye ame gblɔe hã, ya eƒe ʋu ye le lãme ne ɖevi ma. Eƒe hlɔ̃ ye le ɖevi ma ŋu. Ya ta ne woyi tabiaƒe, nyɔnu aɖewo gblɔna be ee, eye dzi via mekpɔ dzi o. Biabia lae nye be nu ka tae mekpɔ dzi o ɖo? Ewò ŋutɔ ewɔ kɔnta. Wɔ kɔnta dea. Hafi ne enya ma gblɔ be mekpɔ ɖevia dzi o. Eɖewo lia, ewò nyɔnua gbɔ wòtso be fofoa mete ŋu kpɔ dzi o. Gake mia ŋutsu aɖewo hã míelia. Hmm. Egblɔ ƒe ko wogblɔ nɛ le nɛ. Mia ŋutsu aɖewo míeli. Ɖeko mía míesi be wobe ne miyi Biblia gblɔ be miyi miadzi abe ƒuta ke ene ta míawo hã ɖeko míedzim ko. He ne le nenema tukaɖa gbɔna. Yi wɔnɛ be ɖevi aɖewoa wova tsia wo dadawo dzi, wo dadawo kpɔ wo dzi ta wo dadawo wokɔ vevesese ma gblɔna be ee woneva bia ɖeviawo ta le yewo gbɔ le srɔ̃ɖe me. Srɔ̃ɖegbea wova bia yi ke medzɔ kpɔ o. Ɖoɖo lae nye be nenye be ɖevia le dada ƒe akɔ ŋua, ewò srɔ̃ɖela yi vidada gbɔ nàgblɔ nɛ be nekplɔ ye yewoayi vifofo gbɔ. Aha. Miava se nya ɖa tso vifofo gbɔ. Ame aɖewo wɔnɛ ale gbegbe be wodzrana ɖo. Wo ɖevia kplɔ ge woayi vifofo gbɔ, vifofo na axlẽ nu sia nu. Ne woƒle nua vɛ vɔ kɔa, ŋutsua ƒle nuwo vɛa, eko vidadawo tsotso ge kɔ ako nuwo kɔ dzoe le vifofoa gbɔ. Ame aɖewo wɔnɛ nenema. Nu yi ta wòdzɔna nenema le teƒe aɖewo yi ke menye dzɔdzɔetɔe ma nye be ee nyɔnu ma yi ke dzi via wofɔe bɔbɔe le agbotsimɔ dzi. Wofɔ bɔbɔe le agbotsimɔ dzi. Enya ma ese gɔme ɖe. Mm. Hmm. Yi medzi be maklɔ vɔ ŋu o lo. Yi medzi maklɔ vɔ ŋu. Mm. Le susu ma ta wogblɔna be ee e, nu ya tabianu ya ke nawɔ ne ma eyi mewɔ ne mɔ yi wokɔ ye vinya tɔ vɛ kɔa anya be xɔ nye tabianu ko wofo wokɔ tsoe ne yi ne va bia nya tanye ko naxo ŋu naxo viwɔ tɔ maɖewo wɔ nenema gake menye dedietɔe mo menye dedie mo ta ele be míalé ŋku ɖe enu be tukaɖa maganɔ srɔ̃ƒewo mo eye eye le nyitsɔ ma kea míegasrɔ̃ ŋku ɖe ɛɛ Nu yiwo ke hea tugbegbe kɔ vanɛ. Nu yiwo hea tugbegbe vɛ. Míedzro nu mawo me ale be míekpɔe be ee, wɔna aɖewo hea tugbegbe vɛ. Wɔna mawo míede dzesi wo le nyitsɔ ma. Yiwo ke eɖewoa wotsona nyɔnua gbɔ, eɖewoa wotsona ŋutsu gbɔ. Yi ke ele be míalé ŋku ɖe nu mawo katã ŋu. Ke egbea nu yi ke le kevia me mehe gado goea, ya ɖeko le kpuie. Leke wòle? Kpuie. Abe elãka ƒe asike ene. Afi. Afi ƒe asike ene. Ee, zi geɖea, ne míelé ŋku ɖe míaƒe agbledeɣeyiɣiwo ŋua, le nye hekpa dzi, e, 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 nye hekpa dzia, míeda agble zi eve. Dziehekpa dzia, woda agble zi ɖeka le ƒe ɖeka me. Enye afi nye dziehe. Le dzogbedzi, north, okay. nye dziehe. Mm. North, dzogbedzia, woda agble ɖeka. Zi ɖeka ko woda agble le ƒe me. Gake le eƒugoŋu afi yi ke nye south-a, ƒugoŋua, míawo míeda agble zi eve. Agble ya míedena zi evea, ŋkɔ ke míetsɔna o. Azaro. Kele kple ada. Alo ada kple kele. Ada kple kele. Ye míedena. Aha. Ya ta ɖeko la nɔ anyi ʋuu kɔ. Ye ko metsitsɔ gblɔ be o dzi ŋue dzi adze dzi. Ekpoto kpoto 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 woye agble. Evɔ ne ele ŋku ɖia, me dzi ŋue nyi ame ma o. Gake wobe dzi ŋue nyi adze dzi. Wonɔ leti xlẽm, leti ƒe dzedze ye woxlẽna. Gake ne míelé ŋku ɖia, le ʋe mea, dziŋu ame wuietɔ̃e li. Dziŋu ame wuietɔ̃ ye le ƒe ɖeka me. Dzove, dzodze, mhm. tedoxe, mhm. afɔfie, mhm. tama, mhm. masa, mhm. siamlɔm, yeah. dasiamime, mhm. anyɔnyɔ, mhm. kele, mhm. adamekpɔxe, Mhm. dzome, ƒoave. ƒoave, etetsin. Ya, ɣleti woame wuietɔ̃ ye le ƒe ɖeka me. Ale be metsitsiwo womana ɣleti etɔ̃a ɖe eh, teƒe eve hena woƒe agblededewo. Ku ɖe nudzɔdzɔ aɖewo ŋu. Eye wònye be míegblɔe be ɣleti woame wuietɔ̃ ye le ƒea me. Wuietɔ̃ afi ke wòle. Ele ɣleti gbãtɔ kple ɣleti wuievea ƒe titina. Ɣemaɣiwoa, ye woƒoa vetsu vetsuwo. Elabe ne meƒoa vetsua le ɣemaɣi me lée nàwɔ atsɔ tsi ɖe edzia, egbɔna fu ɖe ge nɔ. Ne tsi va ɖɔ ɖe eme kɔ, edo aklaza. Hmm, ke edo aklaza yi ke medze o. Ya ta dzo e dzove yi ke míeyɔna le English gbe me be January, dzove. Enye e kuɖi. Dzovea enye kuɖi. Míetso kuɖi ya ƒe akpa ɖeka. da ɖe dzove eye akpa ɖeka ele ƒo eve. Ta akpɔe be nenye be míege ɖe dzinu gbãtɔ me le ƒea mea, ŋdɔ ʋuna. Ŋdɔ ʋuna. Enye kuɖi ɣeyiɣiwo. Ale be ne míege ɖe ye nye dzove, dzodzea menye dzodze yi ke le e, akatsi kple nu yi o lo. Ɖewohĩ ne meyɔe amewo gblɔ be ke dzodzea ke le e, ŋui ƒe mɔ dzia yi menye yi o. Menye yi o. Ɣleti evelia ye míeyɔna be dzodze. Edzodze. Nu ka tae míele ɣleti ma yɔm be dzodze ɖo? Elabe ɣleti ma mea, egbewo ƒu ɖe kuɖiɖi yi ke va yi ta egbewo ƒuna ale be edzo dzea gbe. Edzo bina, ebina nuwo. Eya ta woyɔe be dzodze. Gaƒoƒoa mee dzo dzena gbe. So ta dzodzegbe ye nye ŋkɔ. Dzodzegbe ɣeyiɣie ma. Hã. Ɣemaɣiwoa, ye ahakpalawo kpea fu. Ahakpalawo ɖeko nakpa ha vɔ, edzo yina ko vɔ, di edzoa lé le megbe o. Elabe dzoka ge ɖe egbe ƒuƒua dzi. Ɣemaɣiwoa menya o. Ne trɔ dzo yina ko vɔ, eto dzogbe. Hã. Ale be ɣeyiɣi ma mewo tututua, ye wokuna te. Ye wokua te. Ne wote ku nenema, woɖea do. Edo te aɖewo lia, edo ku abe wɔfɔ va de asi ne wò klo ŋu ene hafi nàte ŋu aho tea. Oh. Etea mele abe nagoti ene o alo agbeli ene ko nàho vo o. Eɖewoa ɖe do ɖe ge, eɖewo kura ɖe míekua tsi kɔna ɖe eŋu hafi ate ŋu ahui. Nenema wòle ma. Ale be do yawo ke woɖe ɖe nu mawo mea, ɣeyiɣi ɣleti yi ke kplɔe ɖoa, etsi va dzana. Etsi va dzana exea doawo. Etsi dzana xea dowo. Ta woyɔ ɣleti ma be tedoxe. Etedo xe ɣeyiɣie ma, tedoxe. Yi ma ye etsi dzana, etsia, etsia dzana, etsi ŋgɔgbewo dzana exea tedoawo. Ta woyɔe be tedoxe. Aha. Ye nye ɣleti etɔ̃lia, tedoxi. Ya. Ne le etsi dza nenema koa, edewo tsena. Ede ede tsena ale gbegbe ale be ɣleti yi ke kplɔe ɖoa, ede ɖina alo ede biana. Ya. Ta ɣleti ma míeyɔ me ka? Afɔfie. Enye ɣeyiɣi yi ke ede ebiana ŋutɔ. Ede doa gbogbo. Eya ta ame yiwo ke ɖua dzo mia dzo mi bɔna. Woɖua dzo mi kaka wògbãna ɖe ŋuto na wo. Eme kɔe. Mm. Ta nenye be wodzo woɖe dzomiwo nema eɖewoa dzomiwo ɖeko wonɔ zawo me. Gaƒoƒo ma me ɖe nane dzɔna. Nane dzɔna. Nu yi dzɔna nye be ee dɔwuame xɔ aƒe. Dɔwuame xɔ aƒe. Ne dɔwuame xɔ aƒe nema ye wokpo nane ɖa be ɖeviwo ne ɖua le ɣleti yi ke kplɔ afɔfia ɖoa yi ke nye nu ka? Dama. Huh? Afɔfia dama. Yes. Ta le ɣleti ma koa wo wo yi ke nye eh, dame enye vadze vadze ƒayi enye nu nye vadze. Ebe yi hã te wònye. Ete wònye eɖui kpɔ eɖui kpɔ eɖui kpɔ metɔ fufu o. Eƒe ɖewo efifia koe wo asi trɔ me ŋu be wòato fufu. Mhm. Gaƒoƒo ma ma ye woƒe ava dzi. Ya. Zi geɖe míegblɔna be wodo te. Nane yi ke wode to wòbu ɖe toa me ko ɖe woƒee. Eta me wodo ne ɖe woƒanɛ. Woƒe bli, wode bli to ne kpɔ bli ebli kpɔ ŋuti kpɔ. Eh? Wode blia to ku ke ɖe edzi. Ekpɔ ekpɔna blia ŋua? Nenema ke wo ne wode woɖe te ko woli te kpɔ wòkɔ nyuie fain woƒo ta ɖe ma eta buna ɖe kpoa me ta ɖe woƒe ɖe kpoa me. Gake le míawo fi ya nu ye míegblɔna ko be wodo te. Yes. Yes. Ta vadze ƒe ayia ye nye dame. Vovototo le dame kple adame dome. Yes. Ke leti yamea yi ke nye leti atɔ mea, agblebieŋku ŋutɔ. Tso leti etɔ̃lia enelia me kɔ agblebieŋku. Nu yi lie nye be nenye be woƒe te le woƒe vadze do ŋgɔ abe ƒe dzinu evea gbãtɔ ƒe dzinu evea ma yewo dze avadze ƒoƒo ƒaƒa gɔme. Ema yɔ egbe bidzo ye wonɔ dzogbea esia dzogbea ahan ne gbe bidzo nema yewo wotsɔ nu yawo ali etekpoa hã ke woƒe ete ŋutɔ woƒanɛ le gaƒoƒo mɔ me. Gake le ƒe dzinu atɔ ma ye nye vadze ƒaɣi. Elabe eʋewo de dzesi be nenye be etsi dɔ gbogbo ye ne eƒe le ne ƒe avadze le ete ŋutɔ ƒaɣia, nu yi wòwɔna nye be avadzea ewɔ nui eƒuna. Etsia miena le eme ta melɔna miena o. Ya ta woƒana ya le ŋka dame. Ke le ema megbe kɔ míege ɖe Masa. Masa enye ɣeyiɣi ke etsi dɔ gbogbo. Etsi dɔ gbogbo, tsi dzana ale gbegbe. Enye ƒea ƒe memama yi ke tsi dzana atraɖii. Hã gaƒoƒo mawo mea, tsyɔviwo, ame yiwo ke nye tsyɔviwoa, edɔ wu wo. Ta míyɔnɛ be tsyɔvi ɖu ŋukloŋuiwo, tsyɔvi ɖu kloŋui. Ɖeko nànɔ xɔ me, ame yiwo ke wo dadawo lia ke wodze tsia me va yi ŋe blikɔ vɛ. Woame no alo woaɖa no. Woawɔe mamawoe tsia me dze ge alo tɔgbuiwoe tsia me dze ge. Ta ewò tsyɔ̃evia ɖeko nànɔ anyi anɔ kloŋu ɖum. Nuɖuɖu eblia nuɖuɖu mele gbɔ o. Ta ele be nàɖu kloŋu ta wobe yɔnɛ be tsyɔvi ɖu kloŋu. Yeah. Ke le tsyɔvi ɖu kloŋu dziŋu ma me, ne míeto dziŋu ma me ge ɖe dziŋu adrea me yi ke nye Sham lɔm. Tsi yoyo. Míege ɖe tsi yoyo me. Se ko hoo ko egake ya. Se ko hoo. Ne esia blia fifi lae ko egalɔ ge. Nu sia nui nèsia, ɖeko nèsia ge medzidzi ge o ko ele be nàgalɔe. Elabe tsi gbɔna ta ele be nàgava lɔe. Eye wò ŋui va yi vɔ ko egava esi. Wò megbetɔtrɔa, egadzɔ oo ke ele be nàgava lɔe. Ta wona ŋkɔ dziŋu ma be Shamlɔm. Shamlɔm. Ne esia egalɔ ge, ne esia elɔ ge, ne esia elɔ ge. Yi nye ƒe dziŋu adrelia Shamlɔm. Shamlɔm. Le ƒe dziŋu enyia yi ke le English gbe me míeyɔna be August. Aha. Yi míeyɔna be de asi ami me. De asi ami me. Gaƒoƒo ma mea, eya edɔ edɔvi aɖe nɔ anyi, dɔwuame nɔ anyi. Ɖeviwo tsia dzi ne nuɖuɖu. Ta ne woɖe akpla vɔ wobe ne wova ɖu nu ko wole du dzi, wole du dzi. Woklɔ asi ɖe akpla za me ko sukpɔ woklɔ asi ɖe ami me. Amia tɔ. Amia le ele nuya me. Ele za me womekoe ɖe naneke me o. Ele za me. Ta yi wòbe wòtsi dzi ne nuɖuɖu kɔ. Ede asi amia me. Ta wona ŋkɔ dziŋu ma be de asi ami me. Wona ŋkɔe be de asi ami me. Aha. Le ema megbe koa, le míaƒe ƒugo ŋu afia, le tsi kplɔe ɖo koa, ke míegaɖo agbledeɣeyiɣi vevelia me. Míegaɖo agbledeɣeyiɣi evelia me, yi ke nye anyɔnyɔ. Yes. Ye nye keledeɣi. Yes. Gaƒoƒo ma ma, etsi nɔ nyɔnyɔm. Ta ne èyi agblea, etsi ƒo, etsi vi aɖe ƒo ge hafi nàgbɔ. Anyɔnyɔ. Kele. Le kele le eh, anyɔnyɔ megbe kɔ míeɖo kele. Kele. Aha. Imayoa ye keletsi dzana. Ekeletsi. Mi kple ame miate ŋu aɖe liƒo fia. Etsia dza ge amewo gblɔ madza ge tɔwo o. Ok, keletsi. Ee. Gaƒoƒo ame keletsi dzana. Aha. Ta wone ŋkɔ dzinu ma be kele. Yes. Ne e, mi kple ame aɖe mi ɖe agblɔ be amea ye Ewɔ nane. ye wò nane ɖe yewoa gblea. Leke tsi dzana yewoa gble ma, yevɔ yewo kple ɖe liƒo. Aha. Nenema wòwɔna ema. Ya. Ya. Gaƒoƒo ma ma ye nye fetri ƒe ayi. Ye woƒa fetri. Woƒa fetri. Ayi e, sabala. Gaƒoƒo ma mee woƒa nɛ. Ekpɔ be me be woƒa fetria. Nye be wodoa fetri o lo. Yeah. Ne be wodo fetri kɔ, ke ɖewohĩ aɖɔkɔe nenye. Mese adagã o. Ke aɖɔkɔe nenye. Aha. Yeah. Ta woƒa eh, fetri, ayi, sabala. Le ema megbe kɔ, míege ɖe ɣleti eh, wuiɖekɛa. Adamekpɔxi. Ademekpɔxi. Aha. Ɣleti ma mea, ye adelawo da ade. Elabe ɣleti aɖe, dzinu aɖe dza, dzinuvi aɖe dza dzi yi ke míeyɔna be hadaleti. Hadaleti. Gaƒoƒo ma mee gbehawo dona. Ta nenye be adelawo ɖo gbea, wote ŋu eva tsɔa etoa gbehawo dana. Ya ta wone ŋkɔe wogblɔna be hadaleti. Leti ma, ne gbehawo kpɔ letia kɔ, ewɔ na wo be ŋue ke. Ok, ke wodo. Ehee, ke wodo. Kɔ adelawo ƒe gedzetsi me. Yewo danɛ. Aha. Ta leti ma, nenye be elé ŋku ɖi le kele ma, egbɔ egava ge. Ne elé ŋku ɖi le kele gbledeyia, akpɔ be leti ma eɖina. Ne eɖi ma, e, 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 vovototo vi aɖe ko le wo kple e, yevuwo ƒe leti dome. Enye yevuwo ƒe letia? Awo ɖe nye ya ke le ameyibɔwo da fi leke ma wa nye yevuwo. Ya ta me be mía nye kple wo míayi ablotsi. Eh, mi dzo. Togbɔ be nye ame ɖoa yameʋu o. Eh, gake mi ge. Mi Ya ge. ye meɖoa yameʋu o. Mava ge. Ŋutɔ hã yameʋua ɖe ɖeko ge etso ho gbɔna va ge ɖe e, e, nu yi tema. Mhm. Ta ema ke ne ɖe meɖui ɖi. Ko ke ya me ge ma. Ta meɖoa yameʋu o. Aha. Ale be yevuwoa, wo wo ŋutɔ wowɔ ɣleti aɖe yi ke míeyɔna be satellite. Ok. Aha. Wowɔ ɣleti aɖe. Wowɔ ɣleti aɖe ale be asesẽ ŋutɔ hafi nànye vovototo yi ke le satellite kple hadaletsi dome. Vovototoa koe nye be hadaletsia enɔ eklẽna, enɔ bibim miamiamiamiamiamia. It blinks. Okay. Gake satellite ya meblikna o. Ya ɖeko xɔna hẽe. Aha. Ta emae ne vɔ kpɔ ge ye nye vovototo yi ke le wo woame evea dome. Aha. Ta le gaƒoƒo ma mea, oo enyona na delawo ŋutɔ. Enyona na delawo. Woyina ava da eda de ale alé lãwo. E vevietɔe nye gbeha elabe gbehawo dona le ga ɣeyiɣi ɣleti ma eblena wo ta wodona nyuie fine ayi nuɖuƒe. Ke ne woyi nenema ko wovae kpe afɔku mɔ dzi. Nenye be adelãwo wovae léa wo. Nenema wòle ema. Aha. Ke nenye be míeto e adamekpɔxɛ ma mea, ke míege ɖe dzome. Dzome yi ke nye ƒe ɣleti wuievea. Gaƒoa me kɔ pepi eya sesẽ aɖe dze ƒoƒo tso e dziehe ɖo ta nyiehe. Ne lé ŋku ɖi fia, akpɔe be eya ƒoƒom tso nyiehe yi ɖe dziehe. Ta me ɖeko ƒoƒom ko ɣeyiɣie li nɛ. Ɣeyiɣie li nɛ. Le gaƒoƒo yiwo ma ele be eya naƒoa tso eƒu dzi ayi ɖe ave dzi. Ta eya ƒona tso eƒu me age ɖe ave dzi. Alɔ ŋu ɖe ŋu. Alɔ ŋu ɖe ŋu ho. Ne be ɣeyiɣia trɔ abe le yi ke míege ɖe ƒe ne míege ɖe ƒe dziŋu wuievea yi ke nye December yi ke nye dzomea, dzoxɔxɔ gena ɖe xexea me. Fi ke dzoxɔxɔ tsona? Etsona dzogbea. Etsona dzogbedzia. Alo eya sesẽ ma wòayi yame. Eya sesẽ ma yi ke yia yame henɔ kakama ye míena ŋkɔe be pepi. Yaƒoƒo yi ke lo kea le dzogbe kɔ ɖo ɖe yamea ye gena ɖe míawo fi yiwo kɔ ye míenɔ gblɔm be pepie va, pepie va, pepie va. Nenema wòle ma. Hã. Ke le dzome, míeto dzome kɔ, míege ɖe ƒoave yi ke nye ɣleti wuietɔ̃ le eʋeawo ƒe ɣleti nu. Eye e, e, gaƒoƒo ma mea, ye hã edzoxɔxɔ li. Ta akpɔe be nenye be míeto míege ɖe ƒedzinu wuievea me, ƒedzinu wuievea ƒe nuwuwu yina, dzoxɔxɔ esena. Esena. Gaƒoƒo ma mee míege ɖe ŋka? Ƒoave. Ye megblɔe do ŋgɔ be gaƒoƒo ma mee woƒona avetuwo, avetsitsiwo. Menye gbe yi ke ave megale mía de o. Fifia aveteƒewo hã va zu dzogbe. Hã. Ya. Esɔ vie ko va zu dzogbe gblala. Aha, abe le ke wòle nui ene. Gake yi wònye be míaƒe afi ya wa, ewɔ dze kpo dze ʋui ta ye wɔ ge be míete ŋu makpɔ go. Ya. Ta nu mawoe nye e, eʋewo ƒe ɣleti yiwo ke wozãna le ƒea me. Akpe. Akpe, míaƒe nyaselawo meka ɖe edzi be e, egbea tɔgbia kplɔ mí míege ɖe agbalẽ me koa enu yi wòdze be nye kpli wo míanya e, míegasrɔ̃e. Eya gblɔm mele nyemeda kaƒodzesi aɖi haɖe o gake amewo yɔyɔm ko. Nɔvi gbãtɔ le afi wòe zɔ. Hello, da suetɔ. Awo le afi ago dona, ago dona. Eyo ago lo da suetɔ. Meli ame. Mle kuku mi kpɔ na moa. Míefɔ nyuie. Eleke agbe ŋu ke le mia gbɔa? Míefɔ. Mle kuku me le efo ene dzidzi. Ok, emegbea ase ŋkɔ. Ke me kuku ɖe ata ŋkɔ. Ebe ya nam yi ƒe naba meta ŋkɔe nam o. Yo, emegbe ŋkɔ se ge. 055 001 3423 055 001 3423 Ne yɔ ado ago maxɔ wò ɖe aƒea me ale be nànyi ba ne tɔgbui. Nu ya tɔgbui fia gba eku ɖe nenye be exlẽ ɣletiawo ɖe eʋe mea ɖekaɖeka wuietɔ̃ ale be nu yiwo dzɔ hafi wona nenem ŋkɔwo míaƒe ɣletiawo hã meka ɖe edzi be tɔgbui ɖe eme gake nenye be ɖe eme mekɔ na wò ke gamea ya be na ayɔ abia. Edze gɔme tso dzove, dzodze, tedoxe, afɔfie, dame, masa, siam, lɔm, dasi, ami me, anyɔnyɔ, kele, adame, kpɔxe, dzome, ƒoave. Efia nu tso nu ɖeka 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 ɖeka. Nenye be ɖe eme mekɔ na wò alo biabia ɖe le asiwòa, ke ate ŋu ayɔ gakea enu gbãtɔe nye be nàdo ago maxɔ ɖe aƒea me nànyi ba ne tɔgbui hafi biabia yi le asiwòa. Nàbia me tso mɔnukpɔkpɔ ya gbe dom na ame yiwo katã míakɔ sem le abɔ ɖaa. 055 001 3423 055 001 3423 055 001 3423 Gawo miniti blaetɔ̃ tututu ye nye yi eƒoƒom. Azɔ gamea de be nàyɔ ne biabia ɖe le asiwòa na abia faa. 055 001 3423 055 001 3423 Hafi míanɔ yɔyɔlawo dzɔm tɔgbi mekpɔtɔ manɔ gbɔ. Eh, nyateƒe wònye be nenye be menye ɣletiawo ƒe ŋkɔwoa, wɔɖo ko ne menɔ ge. Vevietɔ ɖewomahi meda agbalẽ o. Ke woya xexea me ko nele ko gbadza. Eye ɖe sia ɖe wogblɔ no yi ko xɔ ge le be ƒi. Ehɛn. Elabe kpɔkpɔ etɔ ko nye be ɔ. Eye kpɔkpɔ etɔ nye ɔ. Vɔ enyuiɔ ɔ. Ta ɖeko ne menɔ ge. Ta ehiã be ele adagbalẽ o, mele adagbalẽ o, ele be nànye ɣletiawo ƒe ŋkɔwo ale be ne wobia wòa, nànye nu yi gblɔ ge nèle eye nànye nu yi ta woyɔ ɣleti ma be ale, nu yi ta woyɔ eya hã be ale, nu yi ta woyɔ eya be alea, nàte ŋu ade dzesi wo agblɔ na ame yi ke ebia wò. Eye eye míaƒe sukuviwo hã, ehiã be woanye nu yawo elabe ɣeaɖewoɣia, dodokpɔɖolawo wokɔna nu yawo vanɛ hã. Wokɔna nu yawo vanɛ ta ehiã be sukuviwo hã woanye nu yawo ada ɖe wo ɖokui gbɔ ale be ne wode wo ɖe wodae ɖe wo ɖokuiwo gbɔ koa, Ne wotsia, wotsi kpli. Hã. Ko ame aɖeke megawo ble ge o. Ame aɖewo lia e, dzinu yawo. Nu yi dzɔ le dzinuawo me hafi ŋkɔ lia, ame aɖewo wo, wo, wodzena agbagba atro nyawo, woatro gbo nyawo anɔ gbɔgblɔm na dzidzime yeyewo yi ke me, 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 medze atsyɔ̃ o. Aha, medze atsyɔ̃ o. Ta ele be míalé nyateƒea ade asi na dzidzime yeyeawo, míagblɔ nya ŋutɔŋutɔwo na dzidzime yeyeawo be woawo hã woava gblɔ na wo viwo. Akpe. Akpe eye ame aɖeke meyɔ o ko egɔmee nye be mía katã míese nu yi tɔgbi fia gba gɔme memie alo mía katã míenya nane ku ɖe nu yi tɔgbi efia gba nu. Tɔgbi eyi wònye yewoa la hã e, eku le dua me. E, Apostol Atipo va gblẽ megbea ɖi ne Yeah. e, mia ame yiwo mia wo ame yiwo kple wo le hame. Egblẽ megbea ɖi. Menya be kokokoa ne etso Wole fia hame. afi Ne ma. ha hame le kaka ha ka. What I, I Tsitsi mean hamea. is, Wòanye ehe, be eh, ke mafia be the eyi ye level. hã dzo ko míawo hã míedzo ge. Awo menye nye me o. Egblẽ megbea ɖi ne mi, ekpo ɖe mia megbeawo dzi. Okay, okay. Menya be ne dogo kpeli xɔ me afi afia, ne glo glo aƒea me afi ma nɔ ge sẽe. Ee, míawo mí míede tsɔ. Etsɔ mi va wɔ mía tɔ. Eya etsɔ mi va wɔ mía Ee, tɔ. mía fiawo tsɔ mi va wɔ mía tɔ. Akpe. Mi va do bye bye ni. Ne nɔ yim wɔnu teƒe adzra ɖo ne mi. Metsɔ ya. Hafi míava. Metsɔ mɔnukpɔkpɔ ya ekpɔtɔ gababa dom na Atipo ƒomea. Nenema ke nye ARS menɔlawo katã ma anɔ gbɔwò be mía aƒo nyata kɔ. Yeah. Míawu nu ɖe afi. Akpe. Eh, nyateƒee wònye be ee, enu eve li. Ne enye nufiala ne fie ŋu ye sukuviwo mobie biabia o, enu eve ko li. Okay. Womese enua gɔme o. Alo nua enua mevivi na wo o. Enu woame eve ma koe li. Ta heya eh, ɖewo mahi wokpɔe be ɣletia ƒe ŋkɔwo mehiã na yewo o. Ya ye eya do wo xɔ la abe eh, nu ya yevugatsi ene ɖi. Ɣleti ƒe ŋkɔ ke gahiã nɛ hã. Ehiã na ame sia ame. Ne eyina ɖe yɔdo me kura hã ehiã na wò be nànye ɣletia eye nànye ɣleti yi me nèle. Eye fifi le fia ne mebia energy be ɣleti ka mea míele fia, ewɔ ge tugutugu hafi aɖo ŋu. Alo? Ah, míege ɖe afɔfie me xɔ. Tedo Tedo he me míele funye. Kafi be tɔgbi ƒe gbesa ɖi ŋu. Eɖi ŋue. Aha. Gbesa ɖi ŋu. Eɖi ŋu. Koe meɖo ge ɖe afɔfie ma ɖe Awo ko. awo awo. Mi gobi ha ɖo. Gaʋuawo míele tedoxe. Míele tedoxe. Ee, tedoxe me míele. Ale be ne tedoxea, ye yina ŋu ƒe mewu ŋu aɖe ko. Ne ya wu ŋkɔ ke míege ɖe afɔfie me. Ta nu yawo wohiã na mi. Ɖewo mahiã e, vi o, tɔgbuia vi, wò mamɛa vi. Ebi be nye ŋuya, wòtso suku gbɔ be e, nàŋlɔ dzinua adelia. Leke woyɔnɛ ɖe ʋegbe me wòva bia wò ko nàgblɔ ɖe be dzinu adelia yɔyɔ be dzinu adelia. Ta ehiã be mía anye nu yawo da ɖe mía ɖokuiwo gbɔ. Eye tsitsiawo kple ɖeviwo siaa woanye nu ya da ɖe wo ɖokui gbɔ be etsɔtsɔ womaga aɖi gbatsi le wo mɛmɛviwo, wo tɔgbuiaviwo ƒe ŋkume o. Akpe. E, nenye be e, e, nu ya Yesu meva zi evelia yi ke ava kplɔ mí katã akɔ dui o, ke nyitsɔ dzoɖagbea ke míegago do ge. Akpe. Meda akpe na tɔgbui agbeve ayuim evelia kple ewu ame yi ne ɖo to Revival Morning Drive. Egbea míesrɔ̃ nu eku ɖe dzinu ɖekaɖeka wuietɔ̃ yi ne le mía si le eʋe me nu. Ne èlé ŋku le English gbe mea, eli ɖekaɖeka wuieve. Gake ne míexlẽe ɖe ʋegbe mea, ɖekaɖeka wuietɔ̃ koa. Tɔgbui efia nu mí ku ɖe wo nu ɖekaɖeka e tso dzove, dzodze, tedoxe, afɔfie, dame, masa, siam lɔm, dasi ami me, anyɔnyɔ, kele, adame kpɔxe, dzome, ƒoave. Efia mí ɖeka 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 ɖeka. Va se ɖe wuietɔ̃. Meda akpe be èɖo to Revival Morning Drive. Azɔ míedo be tsotso kpui aɖe xɔ ge. Le ema vɔ megbea, maɖe asi le mɔnu na DJ Energy va se ɖe ga wuieve. Meda akpe be èto ɖom. Ke ɖo ŋku edzi be míaƒe agboa kpɔtɔ gale ʋuʋu. Nenye be jingle le asiwò be yeaƒoe le mía gbɔ alo be yeado boblo yɔ si gbe akugbeƒe ene be yeaɖea, tɔkɔe nye nàyɔ mí le 024004 2578 dzi 024 004 2578 Revival 99.3 megahertz.